Udah masuk. Halo teman-teman, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan membuka black box dari kiriman dari PT Jilbab di Bandung. Ini dialamatkan buat suami saya karena memang suami saya yang pesan. Ini ada namanya. Jadi saya udah dikasih wewenang untuk membuka box ini. Ini kelihatan sih agak serem ya teman-teman ya. Boxnya hitam. Semoga bukan apa-apa ya. Saya udah penasaran dari kemarin sih kotak ini katanya. Nah baru ada kesempatan. Sekarang kita buka. Ini udah ada gunting. Bentar ya. Buka. Berapa ya? Isinya. Aduh. Ini udah kotaknya teman-teman. Ini bisa dilihat kotaknya ada 5. Di sini ada tertulis kode-kode warnanya. Ada navy, hitam, black, maroon nggak ada teman-teman. Sekarang kita buka dulu. Ini buka. Wow, ini ada tulisannya nih, Pfizer Macalula antibakteri dan jamur by Germany Technology. Nih, sekarang kita buka ya. Ini kira-kira warnanya apa? Oh, teman-teman, ini udah ada keunggulannya. Ini di video next berikutnya nih, nanti kita bacain ya untuk review lagi. Ini sekarang ada warnanya abu-abu. Kaos Macalulanya. Ini kaosnya bagus banget loh teman-teman. Ini teknologi dari Jerman. Bagus banget. Ini warna abu-abu. Terus kita buka lagi selanjutnya. Nih. Ini warna apa ya? Ini ada lagi. Ini warna navy. Cakep banget. Navy. Terus ini warna, oh ini warna navy juga, cuma ini beda ukuran. Ini ukuran L. Bagus ya? Bagus kan? Terus kita lihat lagi. Oh ini warna putih. Warna putih. Oh ini warna hitam. Ini warna hitam. Kalau misalkan mau order bisa. Ini udah dilakukan penelitian ya. Teknologinya dari Jerman, benar-benar antibakteri dan jamur, dan dimana merupakan bakteri dan jamur itu bisa mengakibatkan bau badan. Itu jadi sangat sehat sekali teman-teman bisa pakai ini, tahan sampai 15 hari tanpa dicuci. Jadi super irit, sehat, dan harganya juga terjangkau teman-teman. Bisa dijalanin juga bisnisnya. Jadi sekian dulu, nanti kita nge-review lagi keunggulan dan cara perawatannya, tapi nggak sekarang ya teman-teman. Tunggu video selanjutnya. Oke, bye bye.